amigos, hoy día tengo una invitada especial. Ella es Valerie. Hola, yo soy Valerie y hoy día vamos a aprender cómo hacer slime. Esto es la goma. Esto es una cuchara para remover. Esto es un pocillo. También necesitamos el Ariel líquido, un colorante y un palito o cuchara para cualquier mover. colorante. Ya la goma tengo que echar en el pocillo. Voy a echar una cuarta. Ya. También tenemos que echar el Ariel líquido, un poquito nomás. Y a continuación debemos de moverlo con una cuchara o un palillo. Tenemos que moverlo Poco a poco para que se vaya disolviendo. Cuando vean que ya está cremoso, vamos a ponerle un poquito de colorante. Nosotros vamos a usar colorante rojo. Lo vamos a poner un poquito en la cuchara. Y lo vamos disolviendo. y también Ariel. Para que no quede así, vamos echando poco a poco Ariel. Para que quede cremoso. Ya. Seguimos poniendo el Ariel. Como verán, el slime nos quedó así y ahora vamos a removerlo con las manos. Ahora estamos amasando con las manos hasta que nos quede en el slime. Así nos queda el slime y vamos jugando así. Y suscríbete acá abajito y dale like. Si te ha gustado, dale like. Y si no te ha gustado, igual dale like. Chao.